prezidente konsellu diretivu ho vise na'in-rua, ho diretór sira, jornalista sira. Primeiru hakarak hato'o parabéns ba Ajénsia Notisioza Tatoli, ba imi-nia prestasaun tinan ikus ne'e eselente tebes. I hanesan kanál ofisiál Estadu nian, Tatoli hatudu duni sira-nia papél ne'ebé importante, sai duni clearing house ba iha públiku, no mós sai duni hanesan konfirmasaun ikus, no mós hatudu duni Tatoli nia papél hanesan ajénsia notisioza ne'ebé hala'o nia knaar di'ak iha tinan ida rua ikus ne'e. Ha'u lori nonu governu konstitusionál nia naran, hakarak hato'o parabéns i servisu Tatoli nian nafatin baze ba dekretu-lei ne'ebé iha, hanesan ajénsia notisioza Estadu nian, hanesan kanál ofisiál Estadu nian, Tatoli tenke hamriik nafatin imparsiál, halo nafatin krítikas konstrutivas, bainhira bazeia ba faktus ne'ebé iha. Nafatin kaer, nafatin metin kódigu étika jornalizmu nian, maske kanál ofisiál Estadu nian, maibé nafatin kaer metin kódigu étika jornalizmu nian. Atu nune'e Tatoli sei nafatin sai ponte ne'ebé liga Estadu, governu ho sosiedade, ho públiku, no mós vice-versa. Tantu públiku nia hanoin ne'ebé iha, hato'o mai Estadu, mai to'o governu, liuhusi kanál Tatoli. Tanba ne'e mak ha'u, husi ha'u-nia observasaun, Tatoli agora sai duni ona kanál ofisiál ne'ebé forte, kanál ofisiál ne'ebé lori duni informasaun ne'ebé loos, kredivel, konfiavel ba iha públiku. I maske nune'e, tinan sia nia laran, Tatoli mós presiza halo reflesaun, halo autokrítika. Karik iha progresu ne'ebé nia hetan ona, karik iha mós dezafius, iha mós obstákulu ruma. I bainhira iha, presiza atu hadi'a. I Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál ne'ebé tutela ba Ajénsia Notísia Tatoli sei nafatin fó atensaun iha akizisaun ba ekipamentus, iha mós ba iha formasaun ba jornalista sira, i husu de'it katak hanesan kanál ofisiál Estadu nian, i no mós hanesan média Estadu nian, konserteza nafatin hakru'uk ba regras, regulamentu ne'ebé iha Tatoli nia laran, no mós kódigu étika jornalizmu nian ne'ebé vigora. I husu ikus liu ho imi-nia avansu, imi-nia progresu ne'ebé imi hetan iha tinan ida rua ikus ne'e, nafatin mantein i nafatin foti liután, halo servisu di'ak liután, maka'as liután, hodi nune'e Tatoli nafatin iha komunidade, iha públiku nia fuan. I ho ida-ne'e maka ha'u husu ikus liu ba jornalista sira atu nafatin servisu ekipa. Servisu ekipa ne'e prinsípiu báziku, karakter husi média ninian, labele sente katak ha'u maka matenek liu, ha'u maka hatene liu, maibé servisu ekipa, kuandu produtu jornalístiku ne'ebé sai husi Tatoli ne'e produtu hotu-hotu nian, produtu Ajénsia Notísia Tatoli nian. Dala ida tan, parabéns, bom trabalho i susesu nafatin ba oin.